Ауэ жэнэтыбжэри зыӏуаха пэтми, зыӏуах пэтми, жыхьэнэмыбжэр зыхуапщӏ пэтми, шейтӏанхэр зэрапх пэтми, итӏанэкӏи зи гуэныхь щӏэныр къэзымыгъэувыӏэ щыӏэ. Ар къызыхэкӏыр зыри къыщӏэрыӏэн хуэмейуэ, зыри къелэжьын хуэмейуэ езыр езыр абы есауэ кӏуэцӏрыкӏыура. Езыр ауэдэу щытура езы цӏыхури, ар ӏуэху шынагъуэу щыӏэм я нэхъ шынагъуэм ящыщщ. Цӏыхум мис ауэдэу шейтӏаныр къимыныкъуэкъу пэтрэ, езыр-езыру кӏуэрэ гуэныхь илэжьу. Ауэдэу хъуну. Уеблэмэ, ауэдизкӏэ цӏыхур еджэрэзэхым еджэрэзэхыурэ нэщӏ мазэм и дей гуэныхь нэхъыбэ ищӏу мэхъу языныкъуэхэр. Ерыщ, ерыщ йокӏуэр икӏи. Уеблэмэ, къэдыр жэщыр зытехуэ жэщым нэхъ ӏеиж хъу цӏыху щыӏэ. Ар а цӏыху унэхъунум зыри илъагъужкъым, зыри зэхихыжкъым жыхуиӏэра, Алыхьым дыщихъумэ.